Kota yang pandai berpuisi. Lena merasa telah mengambil putusan terbaik ketika menikah dengan John. Tetapi, kini baginya bagaikan putusan terburuk dalam hidupnya. Terpukul hebat akibat perpisahan itu, di satu sisi dan berjiwa pemberontak di sisi lain, Lena belingsatan. Satu tempat tak pernah dapat memadamkan kecewa, sedih, sesal, dan marah kepada John, terutama kepada dirinya sendiri. Mulailah Lena dan Zoro hidup berpindah-pindah seperti kaum nomaden. Zoro tergopoh-gopoh mengejar ibunya. Zoro besar di jalan, terbiasa menempuh perjalanan jauh, naik bis antar kota, naik kereta, dan kapal feri. Dia menjalani hidup yang tak sepatutnya dijalani anak kecil. Dalam perjalanan yang tak henti-henti itu, sering dia dan Lena tidur di stasiun kereta, pelabuhan, atau bangku-bangku terminal. Tak jarang mereka berhadapan dengan orang-orang yang kasar. Pernah suatu malam, tempat tinggal Zoro didatangi polisi. Sirine bertalu-talu. Lena dibawa polisi. Ketar-ketir hati Zoro menunggu di pekarangan kantor polisi. Tak tahu apa yang terjadi dengan ibunya di dalam sana. Dadanya sesak menahan tangis. Waktu ibunya keluar, dia berlari tergopoh-gopoh menyongsongnya. "Apa yang terjadi, Ibunda?" Ibunya tak menjawab. Berkali-kali tanpa alasan jelas, ibunya membangunkannya tengah malam. Mereka berlari potang-panting, hanya membawa barang-barang yang bisa disambar dengan cepat, lalu terdengar suara orang berteriak-teriak. Zoro tak tahu dengan siapa dan untuk urusan apa ibunya terlibat. Ada kalanya Lena meninggalkannya selama berhari-hari. Zoro berusaha memahami ibunya, dan baginya adalah kewajiban seorang anak untuk memahami orang tua. Maka, meski hidup mereka kocar-kacir, Zoro dan ibunya kompak saja. Mereka adalah ibu dan anak, tetapi sering bakawan dekat. Zoro tahu ibunya tengah mengalami saat-saat yang sulit. Dia ada di sana untuk ibunya. Dia selalu berusaha membesarkan hati ibunya, melindunginya sekuat kemampuannya. Cobaan yang bertubi-tubi membuat Zoro menjadi bocah yang tangguh. Pikirannya jauh lebih dewasa daripada usianya. Apa yang tak mampu membunuhmu akan membuatmu semakin kuat. Ungkapan itu berlaku untuk Zoro. Jika keadaan memburuk, dia mengucilkan diri dan mencium kemeja itu dan mengenang suatu masa yang indah. Saat seorang lelaki menyayanginya, memeluknya menjelang tidur, selalu melindunginya. Dalam masa yang gelap itu, kerap Sabari terbangun karena mimpi yang buruk. Dalam mimpinya, dia melihat seekor anak kucing terpincang-pincang karena dilempari orang dengan batu. Sampai pagi dia tak bisa tidur. Dia tahu sesuatu yang buruk sedang menimpa Zoro. Sesekali Lena dan Zoro tinggal di panti asuhan atau tempat-tempat milik yayasan. Jika berada di sebuah kota, Lena bekerja apa saja. Menjadi pegawai pabrik, menjadi pegawai tukang jahit, pelayan restoran, sales girl, pengasuh anak, pengasuh orang tua, atau pembantu rumah tangga. Namun, tak pernah berlangsung lama. Sekolah Zoro tak keruan karena dalam satu semester bisa pindah sampai 3 kali. Setiap kali pindah, Zoro selalu mengenang kota yang telah mereka singgahi dengan menulis puisi kecil. Yang kan ku kenang hingga akhir nanti, takkan habis jumlah jari jemari. Salah satunya engkau, batang hari. Berdiri aku di tepi sungaimu. Terpana aku melihat sejarah mengalir di situ. Siak, siak, kenanglah aku, seperti aku kan selalu mengenangmu. Bulan lebih rendah, bintang-bintang dapat dijangkau. Matahari lebih hangat karena ingin melihat rengat dari dekat. Kulihat rumah berbaris-baris, di pekarangan bersenda gadis-gadis. Tiada pantun yang lebih manis selain pantun dari Bengkalis. Bagai sampan terikat pada bengawan, bagai ikan terikat pada lautan. Bagai angin terikat pada awan, begitulah hatiku terikat pada Pariaman. Kawanku Indragiri Hulu, apalah dayaku melawan waktu. Kalau tiba saatnya nanti kutinggalkanmu, bujuklah aku agar tak menangisimu. Setelah beberapa waktu tinggal di Indragiri Hulu, Zoro yang terlanjur jatuh hati pada kota nan elok itu harus pindah lagi ke Bangan Siapi-Yapi. Kata orang bandar, pelabuhan sedang ramai. Saatnya mencari kerja di sana, ujar Lena.
Bis ekonomi si gula-gula meluncur pelan meninggalkan kota. Zoro membaca lagi puisi itu. Tak sanggup dia menahan air mata, meski Indragiri Hulu berkali-kali memujuknya agar tak menangis. Anakku, hapuslah air matamu. Suatu hari nanti, waktu akan membawamu kembali. Indragiri Hulu akan memelukmu lagi.